Merhaba arkadaşlar, Halit Papa Saga'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Papa Saga'nın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bölümdeyiz. Papa Saga'da. 4. bölümdeyiz. Oynayacağız kaldığımız yerden. 22'de kalmıştık herhalde, evet. 22. 10 avuç kaldır ve 40.000 puan kazan. Şimdi 10 avuç kaldırmak kolay bir görev ama burada 40.000 puan kazanmak önemli. Sonra aşağıda tadilat var. Ondan ses geliyor. Ben şunu kapatayım sesim gelsin diye. Havuçları da almak zormuş ha. Şimdi atalım o zaman. Şöyle. Gitsin. Ay yanlış mı? Aşağıdaki havuçlar nasıl gidecek? Ha, gitti lan. Hadi. Kalmadı. Aslında şu anda anladığım kadarıyla kolay geldi şu anda oyun. Evet. Evet. Ah. Abi. Zormuş ha. 4 tane kaldı lan. Ana son. Abi nasıl alacağım onu? Of, çok yavaş gidiyor. Of! Şans. Vallahi şans. Vallahi şans. Kazandık ya. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Kazandık. Yemin ediyorum şans. Çarpıp değdi ya. Yemin ediyorum şans. İleri. Allah'ım. Of Allah'ım nasıl kazandım. 23'teyiz. Oy. Meyveleri düşür olsun 2000 puan. Kazanacakmışız. Şimdi meyveler nerede? Konularına göre. Evet. Bu tür bölümlerden biraz zorlanıyorum. Bakalım. Geçmiştik ama. Şimdi şu önleri onları bir açabilirsek. Şu önleri bir açalım. Evet. Bir tanesi düştü. Hop. 2 tane de düştü. Şimdi şu aradan şunu alalım. Hadi. Hop. Girecek o. Tamam. Ama kaybedeceğiz. Evet. Nasıl? Kolay bir görev ama yapamadık. Bu sefer yapacağız. Meyveyi düşür ya. Ananın. Ne oluyor? Şuradan şunu denesek acaba olur mu? Evet öyle bir deneyeyim. Deneyelim.
Şurada şunu söyleyebilirim. Minecraft'ta şöyle bir seri gelecek. Normal hayatta kalma serisine devam etmeyeceğim. Orada bazı çünkü sorunlar oldu. Hatalar oluştu tabi. Ondan o seriyi sileceğim. Şöyle bir seri gelebilir. Tahmin etmiyorum. Alıştırmasını da yapıyorum telefonda. Aynı bilgisayarda oynanan Yokbox moduna benzer mod. İşte kendim kuracağım onu sadece. Ben kendim yapacağım her şeyi. Sonra içine Game Mode'dan Villager alacağım. Villager yerleştireceğim. Öyle olacak. Öyle deneyeceğiz. İleride gelecek. Çok güzel bir seri olacak. Hadi. Of of of. Hadi. Aldık herhalde, evet. İnşallah 3 yıldız gelir mi? Gelmeyecek herhalde. Hadi gelsin. Gelsin lütfen. Gelmeyecek. Tam 2 yıldız olsun. İyi yaptık yine de. 2 yıldız bizim için iyi. Güzel. Evet. Geri diyelim. Böyle devam ediyoruz. Ondan az bağırabiliyorum. Hastayım zaten. Gerçekten. Dışarıdan çok durduğumuz için biraz hastalandık. Video çekek derken. Bugün işte gelemedi videoda. Grip olduk. İlaçları falan içiyoruz işte. Yine meyveli düşür. Ondan dolayı yani Ümitcan'la haftaya sorun olmazsa gelecek video. Bu bölümde hem meyveleri düşüreceğim hem onu açabileceğim. Sadece bir tane boş. Kovaları da açmamız lazım. Uf ya. Aha. Kaldı o. Hoppa. Ha, önemli olan ilk önce şeyleri açmak. Kovaları açmamız lazım. Evet. Güzel attım. Şöyle daraltalım. Heh. Hayır. Heh. Şimdi olacak. Beş toptan oraya atabileceğiz mi bakalım. Ananın. Hadi. Giriyor ve girdi. 3 yıldız gelecek mi? Gelecek, hadi gelecek. Gelmeyecek ama. Gelecek mi? 3 yıldız gelmedi. Abi yapma ya. Olsun lan. Olsun olsun. İleri değilim. Oh. Papa Pier Saga güzel bir Android oyunudur yani. İleride tabii ki geçemeyince insan sinirini bozuyor. Ama gerçekten eğlenceli, zeka düşündüren. İşte nereye hesaplayacaksın, nereye atacaksın. Onu çarptırabilir mi? Öyle hesaplamalar yapabilir mi? Güzel bir bulmaca oyunudur. Daha kovaları aydınlat. Anladığım kadarıyla şuradaki çift toplar gelirse daha iyi olacak. İstemediğim yere gidiyor şu anda.
Ana geldi. Hop hop hop. Çap. Hadi. Hadi değil şükür la. Yanlış yöne gidiyorsunuz ama. Hop. Oo güzel attım ha. Hop. Ortadakine gitmenin bir yolu vardır ya. Hayır orası değil. Sek. Abi yapma ya. Abi ortadakine nasıl sokayım ben ya? Nasıl sokayım ortadakine ya? Anlamıyorum abi anlamıyorum ya. Nasıl sokayım ortadakine? Allah'ım ya. Hadi kırın. Of. Hadi oy. Güzel hadi. Ona değil. Aynen. Ama sen yanlış girdin. Ne atacakmışız? Yani şimdi de en kolay yere atamayacağız herhalde. Üf. Abi hadi. Hadi. Girdi o top. O top girdi. O top girdi. Yes. Ümit geri döndü. Her zamanki gibi kesilmedi. İşte böyle. Güzel. Bir oyunda oynayalım. Ve bitirelim. Geçemezsem bile bitireceğim artık. Çünkü video şu an 14 dakika oldu. Seviye 26. 22 öndük. 23, 24, 25. Bu 5. seviyemiz. 15 dakikaya da geldi zaten video. Artık kolları aydınlat. Evet. Bu taktik. Bu bölümü verdim hatırladım evet. İlk ortadakine sokmak için bu taktik. Sonraki şuradakileri temizleyecektik herhalde evet. Burada çift topu vardı eskiden hatırlıyorsam. Var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Ama vardı diye hatırlıyorum çift topa. Onları hızlı götürsün diye. Palantları deyince gidiyor zaten. Ve evladım sen yanlış yerdesin. Ah lanet olsun adamım. Olmaz. Şimdi ananın. Gir artık. Abi lan en köşedekini atmak ne zor ya. Abi yapma.
Abi yapma abi. Abi ben Halit. Abi yapma abi. Hop anam. Uf. O ananı satayım, nereye gitti? Hayır. Nereye gitti? Hayır. Of. Girdi boyun. Aha. Dev papa. Vay. Vay anasını satayım. Hop. Çok kötü. Hasar verdim oraya. Aynen doğru yerdesiniz. Hop girdi. Yanlış. Hadi girdi. Girmeseydi var ya ağzını burnunu kırardım. Girdi ve girdi. Girdi. Güzel. Bu kadar. Of Allah'ım. Hele şükür ya. Arkadaşlar. Kazandık. Yine kazandık işte bu kadar. Oh. Şimdi videoyu bitireceğim. İlk nasıl yüklensin. Şu tadilat sesinin ağzının. Biliyorum videoya etti ama. Artık kazandığımız için biraz mutlu oldum. 22, 23, 24, 25, 26. 5 seviye kazandık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.